Allinchamusqa kachunkupichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejilla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Magui. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Condemayta de Acomayo nisqata, imarayku kay suscriptor Harold Jean-Pierre Anco Álvaro nisqa mañarimun uj takiy kay takiy runasmanta, chayta uyarikusun, qhawarikusun. Chantapis mañariyman kay tukuy kay runamasinchista kay suyu Perumanta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runamanta, takiymantawan, chayman hina chay yachayta hap'ikusun umanchispi. Kunan parlarisaj Castilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie, les hablo desde España. Hoy les traigo a la artista Condemayta de Acomayo a petición del suscriptor Harold Jean-Pierre Anco Álvaro. Por él vamos a ver y escuchar una de sus canciones de esta artista. Así también pedirles a los hermanos peruanos que comenten todo lo que sepan de la canción y del artista para aprender un poquito más de la cultura musical del país hermano Perú. ¿Qué más? Bueno, sin decir más, vamos a escuchar la canción Sonqollay Imananmi. Es como decir, ¿qué le pasa a mi corazón? Eso vamos a ver y escuchar y poner un poquito de atención, porque creo que es en quechua la canción. Y según a eso, como siempre, voy a comentar lo que sienta, entienda o piense con respecto a la canción. Así también ustedes pueden hacer lo mismo en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasis uyarispa qhawarispa kay takiyta, chayman hina tukuy tukusqaykichista, tukuy yachasqaykichista takiy runamanta, takiymantawan, chayman hina qhelqamuychis chaskista, apachimuychis, chaskista, ama qhepakuychischu, chayman hina noqa ñawirisaj, Kunan qallarina qhawariy uyariy kay takiy. Condemayta de Acomayo, Sonqollay Imananmi, autor reservado, dice, ¿no? Ciudad Imperial Cusco. Con nuestro propio estilo, no imitado. Ahí ya como vemos, yo creo que es la artista con un traje típico y está cantiendo la lana. Cantir es entorcelar, es lo que está haciendo, entorcelar en una rueca de madera, pero eso se llama canti. Hay otro que se llama pusca, que es para entorcelar directamente de la lana, y esto ya está entorcelada la lana y entorcelan entre dos hilos para que sea más duro. Eso se llama cantir, entorcelar. Y la misma rueca se llama canti. Al mismo tiempo vemos a ella con un traje típico, no sé si será de algún pueblo, alguien comentará en el comentario, y así también las ruinas que vemos detrás de ella, no sé dónde será. Ya veremos de qué se trata la canción. Noqa nini llaqta mays qankuna uyariykichis, imatachus nini k'antirisan sumaq chaypi, K'aytusta ruwananpaq phullus, lliqllas, tukuy ima ruwarinku. Chayman hina p'achinpis sumaq, ima llaqtitamantachus ari chay p'achipis. Chantapis wasanpi chay hina rumi wasis, qankuna qhawarisankichis maypichus ari chay llaqta nimunkuman kusachakan. Chayman hina nini kay taki kay runa siminchispi karisan, uyarisun sumaq chayman hina nimunkichis imatachus qankuna sientikunkichis sonqoykichis ukhupi, noqapis nimullasaqta. Kunan uyarina. Ahí también vemos a las personas con sus ponchos. Pawari, eso es lo único que no he entendido, pero el resto sí. Es una canción como si estuviera regañando a un hijo. Como cuando el hijo no obedece y hace lo que quiere con su vida, se puede decir. Ya luego se los voy a ver, mejor dicho, buscar la canción en Google y vamos a leer y según a eso se los voy a traducir lo que entienda. Noqa nini llaqtamays qankuna uyarisankichis kay taki rimasanmanpis hina wawa kay Churinta niyman, imarayku ichapis chaypi munanakusan uj warmiwan chayman hina rabiachisan waqachisan chayman hina nirimusan tukuy imata. Kunan nini kay niraj tukukushajtin kay video qhawarisun Googlepi qhelqasqata ñawiripusqaykichis kay takiyman chayman hina nisaj imaynachus españolpi kay qallu españolpi. Kunan uyarinallapuniya. Ahí es como decir, tu mamá, tu papá te mandaron a no hacer lo que estás haciendo, ¿no? Porque ahí dice, haces sufrir, haces llorar a tu amigo o amiga, se puede decir. Ya la traducción exacta ya lo veremos al final. Es una canción muy bonita para aquellas personas que entienden el quechua. Es para alegrarse, pero al mismo tiempo es triste, porque es del comportamiento de un hijo, y un hijo, pues, oh, cabra loca se puede decir. Noqa nini llaqtamasis, kay takiy sumaq, chayman hina, nini, kanman uj waynamanta, imaynatachus pay hatun kaspa loquean, uman phawachin, imarayku munakusqanrayku, chayman hina mas sumaqtachu llank'an munakuywan. Chhikamillay waqachin, chayman hina ichapis mama tata k'amirin, chayman niyman. Kunan uyarinallapuniya. ¿Dónde será esas ruinas? ¿Quién te ha dicho que ames a la hija de la gente o al hijo de la gente, no? El ritmo es típico, típico, ¿por qué? Por la arpa, por los violines y por el charango. No es charango, es mandolina, si no estoy mal. Y luego la, ¿cómo se llama? Que se me ha ido de... La tengo aquí en la punta de la lengua, ya se me ha trabado la lengua también, no sé, armónica. Ahí está, no sé si es eso, si es que estoy bien, bien, y si no, ya ustedes lo dirán. Noqa nini llaqtamas chay chhika k'achitu kay taki. Chayman hina nini ñapis kay arpawan, mandolinawan, chanta armonikawan sumaq waqarichimunku kay takiyta. Chayman hina uyarispa ñapis ninchis kay suyu Peruman kay takiy nispa. Uyarina. Ahí, k'askarillaway, maskarillaway. K'askarillaway es como decir, acércate nomás y búscame. Pero no sé si realmente eso es lo que dice en quechua cusqueño, en quechua boliviano sí. A pesar que en quechua boliviano también hay variantes dependiendo a la zona, es también hay que tomar en cuenta. Noqa nini llaqtamas, qankuna yachankichis astawan noqamanta, imaynatachus rima kay runa simi parlakun kay suyu Boliviapi, chayman hina nimuycha uyari qankuna t'ukusqaykichista qhelqarimuychis, kunan uyarina. Ay, cabrito del hijo, ¿eh? Es como digo, a la edad del pavo hacen lo que se les sale de ahí, tanto los hombres como las mujeres. Pero las mamás siempre estamos ahí para guiarlos, pero pese a eso no nos hacen caso, ¿eh? No sé por qué. Y lo que me gusta del artista es su vestimenta, cómo se expresa. Lo más importante es que siga difundiendo su música en quechua para todos los hermanos quechua hablantes, ¿no? Noqa nini llaqta masis kay, imaraykuchus kay hina wawasninchari mana uyarinkuchu. Noqanchis mama hina kamachinchis sumaq ruwanankuta, paykuna ni nimatapis ruway munankuchu. Uru umas mantukunku. Chayman hina nillanitaq imaynatachus kay sipas warmi takirimun sumaq p'achasqa, kusisqa. Chayman hina noqapis kusikuni imaraykuchus pay runa siminchis ñawpaqman aparin takiyninwan, eh? Ancha sumaq. Kunan uyarina. Es lo que decía. Esta es la armónica y esta es la arpa. Al otro es mandolina. Si no estoy mal. Lo que está tocando como charanguito se puede decir, pero no es charango, es mandolina. A ver si enfocan. Ay, guapa. Veo que tiene muchas canciones Condemayta de Acomayo, así como ven ahí en la pantalla, las recomendaciones aparecen. A mí personalmente me ha gustado la canción, cómo viste ella, cómo visten sus integrantes del grupo, cómo exponen en sus vídeos, nos enseñan todo lo que tiene, como se puede decir, en la arquitectura, le puede decir, ¿no? La arquitectura ancestral. Como siempre voy a dejar el link de Condemayta de Acomayo para que ustedes vayan a suscribirse, a comentar, a dar like, a compartir con todas sus redes sociales. Así vamos a seguir apoyando de hoy para adelante a esta artista. Noqa nini llaqtaman qankuna qhawarinkichis, imaynatachus pay kusisqa takikamun, sumaq p'achasqa, imaynatachus chay runa masisninpis waqarichinku instrumentos, paykunapis sumaq p'achasqas karinku. Chayman hina kay qhawanchis kay wasis rumiman ruwasqa, imaynatachus ñawpa runas ruwaq kanku. Kunan saqesaq kay link canalninman qankuna rinaykichispaq kay Condemayta de Acomayo canalninman, chayman hina suscribikamuychis, munani nispa qumuychis, qhelqarimuychis, chaskita hina apachichis tukuy laya redes sociales niykichisman, chayman hina yanapasun kunanman ñawpaq. Kay kamalla kachun llaqtamasis, allin pachis tinkunakama waq videopi.